Horas ma di hita saluhutna. Huria na hinaholongan ni Tuhanta Jesus Kristus, sude parhalado pasahathon hata horas-horas ma di hita. Sadari on tapungka ma parmingguanta, i ma Minggu Quasimodogeniti, dohot tema Mauas do tondingku tu Debata. Tapungka ma parmingguanta marhite Buku Ende nomor 18, ayat 1 dohot ayat 2. Di bagasan goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumompa langit dohot tano on. Amin. Hisapan ma hamu songon posoposo na imbaru tubu i, di susuna denggan na so mangansi, asa lam ganda hamu marhite sian i, molo tung nunga didai hamu basar ni Tuhan i. Puji hamu ma Debata hagogoonta i, olophon hamu ma Debata ni si Jakob. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, parasi roha na sumurung, didok hatam do, ingkon manaon hami jala mate rap dohot Tuhan Jesus Kristus, asa rap hami dohot Ibana tu hasangapon. Sai parrohai ma hami, asa unduk hami tu lomo ni roham, jala hot hami di haporseaon na ture, asa tongtong manghirim di haheheon dohot di hasangapon, sogot di silehononmu tu angka na porsea di Ho. Amen. Marende ma hita muse sian Buku Ende nomor 214 ayat 1. Tangihon hamu ma patik ni Debata, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Tangihon hamu ma hata ni Debata patik di hita sadari on, i ma patik parjolo dohot lapatanna. Ahu do Jahowa Debatam, ninna Debatanta. Ndang jadi marangkup ahu bahenonmu Debatam. Dia do lapatan ni i? On do, ingkon umbiar rohanta jala umholong jala umpos mida Debata, asa mida nasa na adong. I ma sahatna, antong rap mangido gogo ma hita tu adopan ni Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende ma muse hita sian Buku Ende nomor 178, ayat 2 dohot ayat 3. Tatopoti ma dosanta tu jolo ni Debata, martangiang ma hita. Ale Tuhan Debata, pargogo na so hatudosan jala Amanami. Hujou hami do goarmu na badia i, ala targogot hami marningot dosanami. Sai marasi roha ma Ho mida hami on, o Tuhan Jesus Kristus, Anak ni Debata, na gabe jolma ala ni hami, na mate jala na hehe sian na mate, na manaek tu banua ginjang do Ho mangondihon hami. Asi roham di hami, sai patongtong ma di hami roha mauliatehon tu Ho, o Tondi Parbadia, pangapul di na marsak roha, pamalum ma saluhut na binahen ni dosanami. Ro ma Ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Ho do parhitean ni nasa asi ni roha, sai unang tulak hami. Sai tangihon ma hami, Ho ale Debata Ama, Anak, dohot Tondi Parbadia. Tangihon ma bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon sintong na mangolu Ahu, ninna Tuhan Jahowa, tung na so lomo do rohangku mida hamatean ni halak parjahat i, so ingkon mida hamumulak ni parjahat i tumadingkon dalanna i nian, asa mangolu ibana. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Amen. Marende ma muse hita sian Buku Ende nomor 190 ayat 2. Hata ni Debata turpuk epistel di minggunta sadari on, i ma na tarsurat di 1 Petrus bindu 2 ayat 1 ro di sahat tu ayat 5, itajaha ma marsingkat sorin. Antong, bolongkon hamu ma nasa hajahaton, dohot nasa angkal, dohot pangiburuon nang panihaion. Molo tung naung didai hamu habasaron ni Tuhan i. Sai olo ma nang hamu paulion songon angka batu na mangolu, gabe bagas partondion jala hamalimon na badia, laho mamboan angka pelean partondion, halomoan ni roha ni Debata, marhitehite Jesus Kristus. I ma sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma muse hita sian Buku Ende nomor 467, ayat 1 dohot ayat 2. Tahatindangkon ma haporseaonta i, songon na hinatindangkon ni donganta sahaporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan, na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul tu siamun ni Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia. dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Tingting di hurianta, Minggu tanggal 19 April 2020. Parjolo, Minggu Quasimodogeniti. Sadari on i ma Minggu Quasimodogeniti, na marlapatan songon posoposo na imbaru tubu. Paduahon ruas na monding. Parjolo, na di ari Senen tanggal 13 April 2020 na salpu, nunga marujung ngolu Abraham Sirait, umur 4 taon, alamat Jalan Haji Mukhtar Raya, Gang Sawo, RT 02, RW 13, sian Sektor Sion. Nunga tu udean na di ari Senen, tanggal 13 April 2020, di Taman Pemakaman Umum Tanah Kusir. Ruas na monding paduahon, na di ari Kamis tanggal 16 April 2020 na salpu, nunga marujung ngolu Sintua Nyonya Tiarma Hutagalung boru Situmeang, umur 96 taon, alamat Jalan Minang Kramat 3, nomor 32, Radio Dalam, Gandaria Utara, Jakarta Selatan, sian Sektor Satahi. Nunga tu udean. Tatangiangkon ma asa tumibu tarapul roha ni keluarga na tininggalhonna. Warta patoluhon, tingting patoluhon pangapulion. Mardomu tu pangidoan ni Inang Nyonya Friska Bonatua Siregar boru Siahaan, pangapulion tanggal 22 April 2020 ditunda ma jo untuk sementara waktu. Dung une pangkilalaan nasida tapatupa be muse. Tingting paopathon, sosososo. Tu sude hita ruas dohot parhalado HKBP Kebayoran Baru, asa tung di bagasan las ni roha tapasahat ma peleanta mingguan nang pelean bulananta be. Mardomu tusi, tabege ma panorangion sian bendahara hurianta. Palimahon manang parpudi, angka tingting na so nijahahon, hombar tu tingting cetak sadari on, denggan ma tajaha. Songon i ma sahat ni tingting di hurianta di bagasan minggu sadari on. Taingot be ma manangiangkon i tu jolo ni Tuhanta. Boti ma. Horas ma di hita, parjolo sahali, selamat hari Minggu ma di hita. Di hamu amang dohot inang ruas ni gereja HKBP Kebayoran Baru. Au selaku bendahara gerejanta, manosonosoi hita, laho paboahon bahwa pengaruh Covid-19 na sabulan on tung otik do na tajalo sian ruas, alani situasi dohot kondisi. Hape ingkon tetap do mardalan operasional ni gerejanta. Alani i, di hamu damang dohot dainang, di ingananta manang di dia pe hita nuaeng, asa unang lupa pasahathon i ma persembahanta, i ma bulanan manang songon perpuluhan persembahanta tu gereja sebagai dalan operasional ni gerejanta, i ma na tartulis di gereja rekening Mandiri di HKBP Kebayoran Baru. Alani i amang inang, hupaboa tu hamuna, molo tangiangta tu Tuhan i asa anggiat nian virus COVID-19 ini dilenyapkan Tuhan sian portibi on, asa mardalan dohot normal. Molo tung markepanjangan dope sabulan nai, maka kondisi gereja hurang do untuk operasionalna. Alani i, sososohon hami tu hamu selaku hami sian bendahara, asa unang lupa hita pasahathon angka kewajibanta tu gerejanta. Songon i ma sosososo sian hami bendahara, godang mauliate, horas ma di hita. Marende ma muse hita sian Buku Ende nomor 695, ayat 1 dohot ayat 3. Dame ni Debata na sumurung sian saluhutna roha, i ma mangaramoti ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Huria na hinaholongan ni Tuhanta, hata ni Tuhanta na saor tu tongatonganta di Minggu Quasimodogeniti sadari on, i ma na tarsurat di Psalmen 42, mamungka sian ayat 1 sahat tu ayat 6. Hujahahon hami ma tu tongatonganta, songon on ma tarsurat disi. Ende sipodaon sian angka anak ni si Kora. Songon pangkalunguthonon ni ursa di angka guluan, songon i do pangkalunguthon ni tondingku tu Ho, ale Debata. Mauas do tondingku di Debata, di Debata na mangolu i. Andigan pe tolhas ahu, asa huida bohi ni Debata. Sai iluilungku do sipanganonku arian dohot borngin. Ai manipat ari do dipandok tu ahu, Di dia do Debatam? Molo sapala marningot ahu disi, jadi use ma huhilala rohangku di bagasan. Na uduri ahu najolo rap dohot angka natorop manopot bagas ni Debata. Huhut marsoara olopolop dohot pujipujian rap dohot angka na laho marari raya. Boasa sai tungki ho ale tondingku? Jala boasa sai rusak ho di bagasan ahu? Haposi ma Debata, ai sai na pujionku dope Ibana, hatuaon ni bohingku jala Debatangku. I ma sahatna. Angka damang dainang haha anggi pinaribot, tontu tadok ma mauliate molo sahat tu tingki on. Diloas Tuhanta dope hita mamongoti sada minggu na imbaru. Tapuji ma Ibana jala tadok ma saluhutna i tung apala asi ni roha ni Tuhanta do. Jala tauji ma jolo satongkin laho mamongoti turpuk on, mangarujiruji manungkun tu dirinta. Sahat tu umurmuna damang dainang, adik-adikku, saudara-saudaraku yang terkasih, juga para pemuda dan remaja. Hea do diadopi hamu sada parsirangguton na mambahen hamu gabe cemas, istilah ni angka naposo galau, manang lobi sian i mambahen hamu merasa tertekan, gelisah. Di turpukta on didok rusak. Aha ma i? Tasungkun ma jolo satongkin. Jala molo nunga dapot hita, boha do hamu damang dainang, saudara-saudaraku, menyikapi manang mangadopi i? Sada sian parsoalan na taadopi, ndang holan hita alai saluhut angka dongan di liat portibi on di tingki on i ma pangkorhon ni virus corona. Aut sura husungkun tu hamu angka damang dainang, alusi hamu ma, adong do kecemasan di bagasan dirimuna? Apakah saudara-saudara juga merasa gelisah, merasa tertekan? Sada hasil survei na pinatupa ni Asosiasi Psikiatri Amerika, dipaandar do di Kompas.com di tanggal 26 Maret 2020 na salpu, di ari Kamis. Disi dipatorang nasida marhite survei tu 10 halak naung magodang manang orang yang dewasa, ada 1.000 responden di Amerika Serikat. Marhite survei adong ma manang na piga hasil. Na parjolo, adong ma 48% na mangalusi paboa nasida merasa cemas, merasa gelisah akan tertular virus corona ini. 40% merasa khawatir akan sakit berat dan atau yang dapat mengakibatkan sampai dengan meninggal. 62% mengatakan bahwa mereka mencemaskan keluarga atau orang-orang yang mereka cintai tertular. Dan kemudian ada juga yang mengatakan, 36% mengatakan bahwa betapa dampak yang serius kepada kesehatan mereka, dampak yang serius dari corona ini kepada kesehatan mental mereka. Jala 50% mandok paboa dampak yang begitu berat i ma taringot tu ngolu siap ari. Taringot tu keuangan, taringot tu sipanganon, taringot tu ubat na hurang, dohot lan na asing. Ra boi do tabayangkon, holan mambege angka donganta, manang mungkin nunga adong ruas ni huria pe na hona imbas ni corona on gabe di PHK, manang cemas-cemas, takut menunggu apakah juga ikut di PHK. atau mungkin juga akan usaha yang mungkin saja sangat-sangat berdampak karena corona ini. Atau saudara-saudara kita yang berpenghasilan harian, aha ma sipanganon nasida ganup ari marhite angka pembatasan naung dipatupa pamarenta di tingki on. Ada banyak hal lain yang mungkin kalau kita mau memberikan jawaban masing-masing. Tetapi kalau kita mau jujur, tidak seorang pun yang tidak cemas karena keadaan ini. Apalagi ala ndang dope ditemukan aha do ubat dohot vaksin tu corona on, sementara penyebarannya dan akibat penyebarannya begitu cepat dan mematikan. Huria ni Tuhanta, tontu do kecemasan dan kegelisahan adalah bagian normal dari kemanusiaan kita. Molo di bagasan porsi na tertentu, alai boha ma molo gabe palobihu? Dampakna i ma gabe manegai hahipason ni pamatangta dohot mentalta manang didok psikis. I do asa adong nuaeng sahit na nidokna psikosomatik, maol modom, merasa mual, tidak bisa tidur, jala sanga do niadopan sisongon i nang pe sahalak pandita iba. Alani mungkin do boi halak marsahit ndang alani na hona sahit corona, alai alani na merasa tertekan, merasa cemas situtu alani si corona on, gabe turun ma kekebalan tubuh. Ringkot do jamothononta i. Antong mansai godang do tabege nang angka poda ni angka na pistar di angka parbinotoanna be mangalehon alus tusi. Boha do hita mangadopi kecemasan sisongon i, kegelisahan sisongon i? Hubuat ma jolo sada na ginurithon ni angka na pistar di media sosial. Adong ninna onom cara. Na parjolo i ma, di hata Indonesia ma hudok, supaya anak-anak kami sekolah minggu dan remaja tahu. Pertama dikatakan jangan menangkal perasaan cemas. Sebab ternyata dengan menyadarinya, kita pun dibantu mempersiapkan diri dengan baik. Contohna marhite parsidohot di angka instruksi pemerintah. Molo kaluar sian jabu, pake masker. Meskipun kadang sangat tidak menyenangkan. Jala nangkin sanga do au, lupa au na marmasker, laos laho minum au, sungkot ma alani masker i. Taihuthon ma isolasi, isolasi diri, mencuci tangan, rajin mencuci tangan dengan sabun, dan menjauhi banyak kumpulan orang. Yang kedua adalah jangan fokus hanya pada informasi yang negatif. Setiap hari kepada kita diberikan informasi, berapa orang, berapa ratus, berapa ribu yang meninggal, bukan hanya di Indonesia, tetapi di seantero dunia ini. Tetapi betapa baiknya kita juga mendengarkan pengalaman-pengalaman orang yang telah pulih, berapa orang yang sudah sembuh. Yang ketiga adalah membatasi hubungan dengan media. Kita perlu juga menyaring informasi, sehingga kita pun tidak ikut menjadi bagian orang yang tanpa sadar kita ikut menyebarkan berita bohong atau hoax. Yang keempat adalah aktif bergerak, misalnya dengan berolahraga dan bermeditasi. Sekarang dikatakan berjemur, tidak usah takut sampai hitam, 10 atau 15 menit saja. Yang kelima adalah makan makanan yang seimbang dan tidur tepat waktu. Dan yang keenam dikatakan, tongtong ma marsaor, tetaplah bersekutu, berhubungan dengan keluarga dan dengan teman. Yang biasa selfie, tetap selfie. Yang biasa ber-WA, kirim-kirim foto, tetap saja kirim foto saudara. Misalnya saat saudara berjemur, terkadang saya tersenyum-senyum melihat orang berjemur pakai topi lengan panjang, saya tidak tahu apa yang dijemur. Tapi bagi saya itu sangat menarik. Atau bahkan pakai sunscreen katanya dan lain sebagainya. Saluhutna i mansai na uli do angka damang dainang, karena bisa menyikapi secara positif dan kreatif persoalan di depan kita. Nuaeng taida ma hata ni Tuhanta marhite pengalaman ngolu na tangkas, bukan cerita, bukan dongeng, tetapi nyata-nyata adalah pengalaman yang sudah melalui proses dalam kehidupan Daud, yang nyata ditulis dan tidak disembunyikan. Seorang yang besar tidak disembunyikan bahwa dia pernah merasakan perasaan yang tertekan, bahkan mungkin yang terpuruk, yang gelisah, yang cemas, asa gabe jamita na mangolu di hita. Aha do sikap ni ibana? Na parjolo i ma tongtong mangkaposi Debata gabe hatuaon. Dalam bahasa Indonesia dikatakan penolong, jala ndang holan penolong Debata na nihaposi ni ibana i, alai laos ibana do Debatana. Tangkas do taida angka damang dainang, molo tapaihut-ihut nangkiningan, tontu do tahilala boha ma parungkilon, perasaan ziarah daripada Daud di sini, sampai dia kemudian mengatakan, "Boasa sai tungki ho ale tondingku, boasa sai rusak ho di bagasan?" Kita tahu persis bahwa jika seorang mengalami ketertekanan, kegelisahan, yang paling menderita dalam dirinya adalah tondina, rohanta, pikiranta. Boasa tungki rohana? Ala sada sian berbagai pandapot mandok, paboa pengalaman ini lahir dari persoalan yang dihadapi oleh Daud ketika dia mengalami pengejaran Saul. Dia harus bersembunyi dan berulang kali dilepaskan Tuhan dari keinginan Saul untuk membunuhnya. Jala na paduahon i ma, karena dia menghadapi kudeta dari anaknya sendiri, Absalom, justru di usianya yang sudah semakin tua. Dia terusir. Boleh kita baca dalam 2 Samuel pasal 15. Tauji ma jo satongkin angka damang dainang, alsura hita pada posisi sisongon i. Nda paek ma tahilala. Adong do ende na dihalomohon tarlumobi angka na tua-tua. Songon on ma saotik isina, nunga matua au, jala sitogu-toguon i, sulangan mangan au, siparidion au, tauduti ma udut ni ende i. Jala di ujungna didok, uju di ngolungkon ma nian, tupa ma bahen angka na denggan, asa tarida sasude holong ni rohami marnatua-tua i. Nda i do tahe angka damang dainang? I do pangidoanta tu Tuhanta, tarlumobi di hatuaonta, asa dihaholongi anakkonta hita marhite pambahenan na tangkas. Tutu, ndang tagamon na so adong sala ni si Daud, gabe patubu hansit ni roha di si Absalom. Alai ndang boi i gabe sidalian asa marpangalaho sisongon i ibana. Ndang boi sidalian ni sasahalak ianakhon maradophon natorasna, molo tung pe humurang natorasna, asa ndang holong rohana, ndang dipasangap natorasna. Lumobi ma hata ni Tuhanta, patik ni Debata mandok. Boha, rap ma hita mandoksa? Ingkon pasangaponmu do natorasmu, asa martua ho jala leleng mangolu di tano silehonon ni Jahowa Debatam di ho. Jala ndang holan i parungkilonna. Ro do sian duru muse, sian halak na asing, na menghakimi ibana. Didok, di dia do Tuhanmu? Di manakah Tuhanmu? Boi do Tubu tutu pingkiran sisongon i, lumobi di partingkian i. Ai molo marsitaonon sasahalak, boi do dirajumi ala ni dosana. Boi do dirajumi ala dao Tuhan sian ibana. Boi do dirajumi ala ndang marhuaso Tuhanna, Tuhannya tidak berkuasa. Alai, taida ma proses itu. Dan demikian juga betapa berharganya proses beriman bagi kita di segala keadaan, di segala waktu. Bagaimana Daud diproses imannya dengan kenyataan-kenyataan dalam hidupnya. Sikapnya justru adalah meskipun dikatakan, meskipun dibukakan, sama seperti kita, mungkin kita bisa menjadi lemah, atau mungkin ada orang yang menjadi sepertinya tersesat. Gale. Gariada boi gabe lipe. Alai ternyata tangkas do didok ibana. Haposi ma Debata. Percayalah kepada Allah. Dan bukan hanya itu. Betapa indahnya, betapa puitisnya Daud mengatakan, seperti rusa yang merindukan air, songon pangkalunguthonon ni ursa di guluan. Luar biasa. Rusa tidak bisa terpisah dari air. Bukan karena hanya kebutuhan terpenting bagi rusa adalah air, tetapi justru juga katanya, sungai atau air juga adalah cara daripada rusa untuk lepas dari musuh yang mengejar dia. Karena rusa itu, baunya itu sangat khas dan memudahkan musuh untuk menerkamnya. Songon i ma, ndang tarsirang si Daud sian Debatana. Ndang tarsirang si Daud sian holong ni rohana tu Tuhan i, nang pe mansai tungki dihilala. Tu Debata do ibana maporus. Tu Debata do lohot rohana. Tu Debata do ibana marsigantung. Songon goar ni minggunta sadari on, Minggu Quasimodogeniti. Seperti bayi, poso-poso, na imbaru tubu, na uasan di susu na tama. Bayi yang tidak bisa lepas dari ibunya. Apalagi bayi yang baru lahir, yang membutuhkan susu. Maaf kalau saya katakan, susu yang dimaksud terlebih adalah kolostrum. Itu yang dapat membangun ketahanan tubuh bagi seorang bayi. Susu yang sungguh-sungguh adalah anugerah Tuhan yang diolah oleh Tuhan dalam tubuh seorang ibu. Songon i ma parsigantungkononna tu Debata. Tu Debata do dipasahat ibana nasa holong ni rohana nang songon i parungkilonna. Sian i taida ma angka damang dainang, mansai ringkot do harosuon dohot Debata, jala disi do ternyata keintiman, kekuatan jiwa, hati daripada Daud, di sanalah kekuatannya. Alani ndang gabe na parjolo songon na boi masa di tonga-tonga ni ngolunta taida. Boi do jolma alani haporsuhon gabe na parjolo mimbar rohana, dipaholang dirina, gariada diburai jala ditadingkon Debata. Imannya dibutakan oleh persoalan. Itulah yang terjadi pada Petrus. Minggu Quasimodogeniti adalah minggu sesudah Paskah. Yang kedua adalah ndang gabe frustrasi ibana. Dia tidak menjadi frustrasi, depresi, bahkan dia tidak mengambil sikap bunuh diri seperti yang dilakukan oleh Yudas. Daud juga tidak melarikan diri kepada minum-minuman keras atau memakai obat penenang seperti yang mungkin acap kali terjadi di kekinian ini untuk melampiaskan kekecewaan atau kesedihan, orang memakai narkoba. Dia juga tidak menimpakan kesalahan itu kepada Tuhan atau kepada sesama, bahkan kepada anaknya. Tidak mencari kambing hitam. Meskipun dari kemanusiaan kita, tidak jarang mungkin kita mencari kambing hitam. Siapa yang harus disalahkan atas persoalan yang kita hadapi? Boasa, mengapa demikian? Alusna sangat sederhana. Karena Daud sangat jelas mengenal, bukan hanya mengenal, tetapi dia melihat dalam kehidupannya, perjalanan hidupnya, betapa Allah adalah Allah yang berperkara atas hidupnya. Panandaon na tangkas tu Debata patubuhon holong ni roha dohot haporseaon di Ibana. I do nang na tarida di si Paulus, uju didok ibana, dalam kelemahankulah nyata kekuatan Allah. Tahaporseai Debatanta, i ma Debata na mangolu. Songon na didok ni si Daud dison, paboa Debata na mangolu do Debatanta, bukan Allah yang mati. Kita tidak mendasarkan iman pengharapan kita kepada Allah yang mati, tetapi kepada Allah yang hidup. I do asa adong dongan na paganjanghon Paskah. Didok ibana, Paskah adalah singkatan dari pasti aku selamat, Paskah. Pasti aku selamat karena Allah hidup. Saudara percaya? Antong tasungkun ma. Boha do panandaonmu di Debata? Taingot ma hata ni Tuhanta marhite si Paulus mandok, ndang adong na boi manirang hita sian holong ni Debata, nang ala ni parsahiton, hapogoson, kelaparan, penderitaan, bahkan kematian sekalipun, tidak ada yang dapat memisahkan kita dari kasih Allah. Karena itu, tajalo ma, disi do hagogoonta. Tidak ada alasan lagi bagi orang percaya untuk meragukan masa depannya, juga masa depan dunia ini atau bangsa Indonesia. Sebab apa? Memang kita tidak tahu masa depan kita bagaimana di depan, tapi kita tahu siapa yang memegang masa depan kita, yaitu Allah penolong dan Tuhan kita. I do jaminanta. Jika Allah, molo Debata mangaramoti hita, ndang adong sasintongna mambahen hita ragu, nang pe mungkin sipata muncul kecemasan, tetapi kita tetap punya alasan yang pasti bahwa pemilik hidup dan masa depan kita adalah Tuhan. Karena itu, marilah kita memegang iman kita, iman yang pasti, iman yang kita yakini, iman yang kita kenal. Ndang songon carita singkat na hea dibaritahon songon on, angka amang inang. Adong ma sahalak na mapitung, ro ma ibana tu sahalak pandita na baru melakukan KKR. Lalu datanglah orang buta ini mengatakan kepada sang pendeta, "Pak Pendeta, sembuhkanlah saya, saya begitu rindu melihat, sebab saya sejak lahir telah buta." Lalu Pak Pendeta itu mengatakan, "Bapak, dengan apa tadi Bapak ke sini?" Lalu si bapak yang buta itu menjawab, "Dengan iman." Lalu datanglah si bapak itu, yang buta itu, dia terkejut. "Dengan iman," katanya. Lalu datang sang pendeta ini mengatakan, "Kalau begitu Bapak, pulanglah dengan iman." Terkejutlah si bapak yang buta ini. Lalu dia berteriak memanggil, "Man, Man, Iman," katanya. Lalu anaknya berlari. "Apa, Pak?" katanya. "Kenapa kau tidak bilang kalau ternyata kau bisa menyelamatkan Bapak dari kebutaan ini?" Lalu Pak Pendeta itu pun bingung dia. Ternyata, tahukah amang inang, anak itu bernama si Iman. Itu bukanlah, biarlah itu menjadi cerita saja. Tetapi iman kita harus iman yang kita yakini, bukan iman yang mencobai. Yang kedua dan terakhir, amang inang, diingot jala dihasiholi ibana do bagas joro ni Debata. Lapatanna, dihalungunhon ibana do parsaoran dohot Debata. Gariada didok, saat saya dalam kecemasan ini, saya mengenang, saya mengingat kembali, memori saya terarah kepada indahnya persekutuan dengan Allah, dengan orang-orang yang pergi ke bait Allah. Mereka di sana memuji-muji Allah, memuliakan Allah, bergembira pada hari raya. Indah sekali. Masihol ibana marnida bohi ni Debata. Betapa mauas ahu ninna, andigan pe tolhas asa huida bohi ni Debata. Sebab di wajah Allah, di dalam kehadiran Allah, di sanalah sesungguhnya diyakini akan hadir keselamatan, kesejahteraan, kedamaian. Boha do angka damang dainang, di tingki di bagasan hasusaan rohanta, tu ise do hita? Manang masihol do hita asa tapungka, kita membuka parsaoran dohot Debata? Pasahathon pelean hamauliateon, ucapan syukur ninna. Ai sai pujionku dope Ibana, aku membawa persembahan ke rumah Allah, aku rindu membawa itu. Membawa pujian, bukan hanya dalam nyanyian, bukan hanya dalam sorak-sorai, tetapi juga dalam persembahan. Nunga dipaima Debata angka na niasianna i di bagas jorona. Antong laos on ma alus di hita, di tonga-tonga ni pargumulanta nuaeng. Di Psalmen 105 ayat 4, di hata Indonesia ma hujahahon, didok songon on: Carilah Tuhan dan kekuatan-Nya, carilah wajah-Nya selalu. Marilah, ini saat yang indah bagi kita untuk terus-menerus membangun kerinduan akan firman Tuhan. Kehadiran Tuhan di setiap rumah kita, di setiap tempat pekerjaan kita, di setiap jalan. Mari kita ingat, lebih banyaklah mengingat, mengenang kembali saat-saat yang manis bersama-sama dengan Allah. Saat yang manis bersama-sama dengan saudara-saudara seiman. Saya yakin kita sama. Kita sudah begitu merindukan untuk datang beribadah ke gereja kita masing-masing. Juga ke gereja HKBP Kebayoran Baru ini. Kita sudah rindu untuk membawa persembahan kita yang terindah, yang terbaik setelah kita bergulat, bergumul. Kita mengatakan bahwa hanya karena berkat Tuhan, izin Tuhan, kesempatan yang Tuhan beri, kita masih bisa seperti ini. Kita mau membawa itu ke altar Tuhan. Marilah amang inang, saudara-saudaraku, ingatlah kembali saat-saat manis di mana saudara sebagai suami istri ketika datang ke altar Tuhan, dihantar oleh handai taulan pada hari perkawinan saudara. Sehingga tidak ada kata bosan, berminggu, berbulan berjumpa, so tung holan na marsibollangan manang marsiberengan. Kita pakai kesempatan ini buat anak-anak kita mengenang kembali bagaimana mereka ketika Tuhan mengaruniakannya kepada kita dan kita bahagia. Lalu kita mengucap syukur kepada Allah dan kita mengajak mereka beribadah setiap hari. Ini kesempatan yang tidak bisa mungkin kita ulang kembali. Kairos yang kita tidak mau kembali ini terulang, pandemi atau apapun penyakit seperti ini. Mumpung masih ada waktu, saat Tuhan berikan kepada kita waktu yang berharga untuk merindukan firman Tuhan bersama-sama, seperti rusa yang merindukan. Sehingga dengan demikian, kita pun tidak stres di rumah. Stay at home dengan kreatif, dengan produktif, dengan positif. Dan dengan demikian, maka dalam pengenalan itulah kita boleh dalam keluarga kita tidak ada yang temperamennya naik, tidak ada yang menjadi hidup dalam persoalan dan kemarahan, tetapi dalam senyum, dalam tawa, dalam sukacita. Tahukah saudara-saudara, amang dan inang, saya yakin kita semua setuju. Anugerah Tuhan salah satunya yang diberikan kepada kita adalah kemampuan tersenyum, tertawa, dan bersukacita. Dan menurut penelitian, orang yang banyak tertawa dan bersukacita itu akan meningkatkan fungsi imun tubuh untuk memproduksi sel-sel yang membantu mempertahankan tubuh dari penyakit, termasuk dari kanker. Jadi tidak hanya makan buah, tidak hanya minum vitamin C banyak-banyak, tetapi perbanyaklah anugerah Tuhan melalui banyak tertawa, tetapi di tempat yang benar. Karena alasan yang benar. Bersukacitalah, tersenyumlah. Karena apa? Senyum dan tawa yang tulus tentunya, bukan yang dibuat-buat. Itu katanya dapat meningkatkan pelepasan zat-zat yang memberi kepada kita perasaan senang yang disebut dengan endorfin, sehingga kita bisa rileks. Bolehkah amang inang senyum sebentar? Tolong beri senyummu kepada anakmu, istrimu, atau suamimu. Yang kedua, katanya senyum dapat membuat awet muda, kulit kencang, otot-otot hati kita ini menjadi kuat. Karena apa? Pengamsal dalam Amsal 17 ayat 22 mengatakan, hati yang gembira adalah obat. Jadi tidak usah ke salon saat ini. Tidak apa-apa. Tidak usah juga cemas kalau agak sedikit melonggar tubuhnya. Kalau lihat cermin, jangan merasa tertekan. Tidak apa-apa, dietnya dikurangi dulu. Lalu kemudian senyum yang tulus katanya, itu dapat memberi pesan yang sejuk, memberi kedamaian, kehangatan, dan mendorong orang lain. Ada satu perkataan bijak mengatakan, senyum itu katanya adalah garis yang dapat meluruskan banyak lengkungan. Garis yang dapat meluruskan banyak lengkungan. Karena itu, saudara-saudara yang dikasihi oleh Tuhan, ketika Mother Teresa didatangi oleh beberapa orang dan bertanya kepadanya, "Ibu, katakanlah kepada kami sesuatu agar hidup kami bisa menjadi lebih baik." Tahukah, amang inang, saudara-saudaraku, apa jawab Mother Teresa? Dia berkata, "Tersenyumlah satu sama lain, pada istri atau pada suamimu, pada anak-anak atau pada sesamamu. Tersenyumlah pada siapa saja. Itulah cara membuatmu berkembang dan mengasihi sesama." Kiranya Tuhan memampukan kita untuk juga menjadi berkat bagi sesama di tengah-tengah persoalan kita bersama ini. Amin. Kita berdoa. Bapa yang baik, kami mengucap syukur kepada-Mu. Karena justru, Tuhan, di saat-saat kami harus mengisolasi diri, Tuhan memberikan waktu yang indah, bahkan waktu yang banyak untuk kami pakai secara berkualitas, membangun hubungan kami yang intim dengan Tuhan, membangun kerinduan kami yang dalam akan Tuhan, sehingga dengan demikian kami juga akan diperbaiki dalam hubungan dengan sesama, hubungan dengan diri kami, dan hubungan dengan dunia ini. Biarlah, Tuhan, sama seperti Daud, ketika mungkin kami mengalami kecemasan, kepanikan, bahkan bila mungkin ada jemaat Tuhan yang terkena atau terpapar suspek COVID-19 ini, mereka boleh seperti Daud di dalam kesulitan itu, meskipun hati gundah gulana, meskipun pikiran merasa resah, meskipun jiwa rasanya tergoncang, tetapi sungguh-sungguh dari anak-anak-Mu itu, mereka merindukan Tuhan, mengenang kembali bagaimana baiknya Tuhan berkarya dalam hidup mereka. Dan kemudian lahirlah pengakuan bahwa hanya Allah lah tempat kami bersandar, hanya Allah lah penolong kami, hanya Allah lah perlindungan dan keselamatan kami. Kami masih berada dalam suasana Prapaskah, di mana pasca Paskah, di mana kepada kami diingatkan bahwa Allah kami bukan Allah yang mati, sehingga kami menjadi sia-sia berpengharapan dan berserah kepada-Nya. Tapi Allah kami adalah Allah yang hidup, yang mempunyai masa depan, pemilik masa depan, dan yang menganugerahkan masa depan itu atas seluruh dunia ini dan atas setiap orang yang percaya kepada-Mu. Biarlah Tuhan, ketika kami juga merindukan rumah Tuhan, kami ingat bahwa rumah kami, bahkan tubuh kami juga adalah bait Allah yang hidup. Sehingga dalam diri kami mengalir ucapan syukur, dalam diri kami mengalir sukacita, dalam diri kami mengalir tawa, senyuman, dan buah-buah daripada persekutuan kami dengan Tuhan. Dan itu boleh dirasakan di tengah-tengah rumah kami. Jangan biarkan iblis bekerja dan berhasil di tengah-tengah rumah anak-anak-Mu. Karena bisa saja, Tuhan, ketika anak-anak kami harus lebih banyak belajar di rumah, dituntut lebih mandiri, ternyata mereka menjadi orang yang malas. Dan bisa saja itu membuat orang tua menjadi kesal, menjadi cemas, bahkan menjadi marah. Hubungan pun menjadi rusak. Kami tidak mau hari-hari yang kami lalui tanpa kami boleh merasakan sukacita dan damai sejahtera pada-Mu. Demikian juga, Bapa, kami memohon kepada-Mu, biarlah dengan demikian juga kami sungguh-sungguh menjadi bagian yang tahu bersyukur, juga menyerahkan persembahan kami. Kami tahu bahwa gereja-Mu adalah milik-Mu dan Kau sanggup untuk memelihara gereja-Mu. Tetapi sebagai gereja yang hidup, kami juga Tuhan mau pakai untuk mempersembahkan persembahan yang terbaik bagi Tuhan. Biarlah kami memberikannya dengan sungguh-sungguh karena kami mengenal rahmat dan belas kasih Tuhan. Kami juga memohon kepada-Mu, di tengah-tengah pandemi ini, Tuhan, begitu banyak dampak yang harus diderita oleh kami makhluk ciptaan-Mu, oleh kami manusia. Saudara-saudara kami yang mungkin telah terkena PHK, atau yang cemas akan kena PHK, atau usaha-usaha yang sudah atau mulai merasakan betapa beratnya keuangan saat ini, usaha saat ini. Jangan biarkan satu pun anak-Mu itu yang jatuh di dalam pencobaan. Kuatkan mereka, Tuhan, dengan sungguh-sungguh melihat kembali segala perjalanan hidup mereka di dalam perbuatan Tuhan. Pada-Mu juga kami serahkan saudara-saudara kami yang sakit, baik di rumah sakit ataupun, Tuhan, di rumah sakit atau di tempat-tempat di mana dibangun kamp-kamp untuk saudara-saudara kami yang terpapar daripada virus ini. Kasihanilah kami, Tuhan. Hanya Engkaulah tempat kami berseru, kasihani kami, Tuhan. Lalukanlah pandemi ini dari atas dunia ini. Pakailah para dokter, tambahkan kekuatan mereka, para medis, suster, perawat, bahkan Tuhan, TNI, Polri, dan semua relawan yang sungguh-sungguh, Tuhan, kami lihat betapa mereka terlibat dari hati yang ikhlas. Tambahkan kekuatan pada tubuh mereka. Setiap waktu kami mendengar bahwa di antara mereka ada yang terpapar, Tuhan, bahkan semakin banyak. Ya Allah, kasihanilah para perawat-perawat itu, para medis itu, supaya mereka boleh menjadi tangan Tuhan untuk merawat setiap orang yang terkena dampak corona ini. Kami juga memohon, Bapa, ulurkan tangan-Mu untuk pemerintah kami, supaya mereka dalam rangkulan bimbingan dan kesehatian yang Tuhan tuntun, mereka mengambil keputusan kebijakan-kebijakan, baik pemerintah di tingkat pusat sampai dengan di daerah. Tambahkan kesadaran pada warga Indonesia ini supaya tidak mengeraskan hati, tidak membandel, tetapi peduli bahwa ketika mereka peduli pada dirinya, itu juga berarti kami peduli kepada sesama kami. Biarlah Tuhan, Engkau memakai kami juga sebagai gereja-Mu. Apa, Tuhan, yang boleh kami lakukan? Tolong gereja-Mu, Tuhan, tidak hanya berdoa untuk dirinya, tetapi juga berbuat dalam perbuatan yang nyata bagi sekeliling kami. Biarlah Tuhan, dengan demikian kami percaya bahwa gereja-Mu ini atau gereja-Mu di seluruh dunia ini, orang percaya di seluruh dunia ini, Tuhan justru murnikan dan pakai untuk lebih besar lagi bagi pekerjaan Tuhan di masa ini. Pada-Mu juga kami bawakan, Tuhan, keluarga yang berduka. Kami mengingat adik kami Abraham yang masih sangat kecil itu, di usia 4 tahun, dia sudah menderita dan menjalani perjuangan sampai lebih dari 2 tahun. Dan akhirnya dia harus kembali kepada Tuhan. Tetapi kami belajar dari seorang anak kecil itu betapa murninya dan percayanya kepada Tuhan. Biarlah lagu-lagu dan kenangan indah yang telah dia bangun bukan hanya bagi keluarganya, tetapi bagi orang-orang di sekitarnya, bahkan bagi anak-anak sekolah minggu dan guru sekolah minggu. Itu menjadi kenangan yang indah bagi kami, dan kami mengingatnya bahwa dia bersama-sama dengan malaikat di surga menyanyikan pujian kepada-Mu. Hiburkan keluarganya, Bapa. Rasa sakit yang dirasakan mama dan papanya dan kakak-kakaknya, biarlah Tuhan yang membalutnya dan menggantikannya menjadi sukacita pada waktunya. Demikian juga, Tuhan, untuk keluarga daripada inang kami, Sintua Tiur Mauli Hutagalung boru Situmeang, yang pernah menjabat guru huria di gereja-Mu ini. Kau sudah mengaruniakan umur yang panjang kepadanya, tetapi justru dari dirinya kami tidak hanya melihat umur yang panjang, tetapi ketekunannya, kesetiaannya, kerinduannya terus bersekutu di rumah-Mu. Kiranya, Tuhan, biarlah meskipun mungkin tidak banyak yang datang ke sana untuk melayat, tetapi Tuhan hadir di tengah-tengah keluarga itu. Tuhan membentangkan tangan-Mu memeluk mereka dan memberikan Roh-Mu yang akan membangkitkan sukacita dan penghiburan bagi keluarga yang ditinggalkan. Terima kasih untuk kenangan dan semua jejak yang boleh ditinggalkan ibu kami itu. Dan biarlah itu juga menjadi penghiburan bagi keluarga yang dia tinggalkan. Terima kasih, Bapa. Kami juga berdoa untuk semua keluarga demi keluarga yang tidak kami ketahui di mana pun berada, yang harus melepas keluarga yang mereka tinggalkan, mereka kasihi, mereka cintai. Biarlah Tuhan yang memberi penghiburan, memberi penguatan. Biarlah Tuhan yang bersama dengan kami. Apa pun pelayanan kami juga untuk seterusnya, Tuhan, beri kami kesehatan, kemampuan, supaya kami boleh melayani seturut dengan kehendak Tuhan. Terima kasih untuk pelayanan hari ini, Tuhan. Pada-Mulah kami menyerahkan itu. Berkenanlah Bapa menerimanya menjadi persembahan yang harum di hadapan-Mu. Dalam kasih Yesus. Amin. Jemaat yang dikasihi Tuhan, marilah kita menyerahkan ucapan syukur kita, kita bernyanyi. Tu Debata do pangkirimon i, di tano, laut nang awang-awang i. Ibana do haposanki, tongtong do diramoti langkangki. Torop pe mara manapopi au, Debatangki do sumarihon au. Pos rohangki, sonang do au, Ibana do na mandongani au. Amporik i nang bungabunga i, ro di sude na tinompana i. Na metmet Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami. Asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho. Huria na hinongkop jala na hinaholongan ni Tuhanta. Mulak ma hamu di bagasan dame, jalo hamu ma pasupasu sian Tuhanta. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondimuna be. Amen. Amen. Horas ma di hita saluhutna, dipasupasu Tuhanta ma hita. Amen.